J I Kathar akehai, nangli inut jirlo, avo phirso langno lo nangli. Neli sinai pulo, vo phirso langno nangli ke. Pon-e. Nangthan daklo J I Kathar akehai. Nangli ason akilu amonit pen ke, neli Karbi Anglong along ke, nangchingki pon arerelo. Nangrapjin pen nangli la rat athengno abang lamklar nangchipi noi. Lako pini helo, kechengsi lo, kejutsi lo, pherangke amei kedo, nangli son kilu kilu amonit pen ke neli kachingki aphan pirthe along adim aklong nai chepado pon-e. Nangthan daklo J I Kathar akehai. Nangli ason akilu amonit pen ke neli Karbi Anglong along ke nangchingki pon arerelo. Nangliphan neli ha phatek along nangkebeng damji aphan Karbi akhei along pen nangli inut, nangli keron tap kebaktak aron arkan karkan tap abang. Lasi nangliphan nanghokpo, pini pen neli Facebook alongsi tokpo. Nangli ke jirlo, avo phirso langno lo nangli ke. Neli sinai pulo, vo phirso langno nangli ke. Lasi, J I Kathar akehai, nangli inut kurup alongsi non nangli lam nangli nangkarbok, nangli chematha peme medet apotlo. Lasi Karbi Anglong neli rat aphan si neli hongni pen chiningrilo. 21 lok thu ke chetok longle othu kuri nang. Neli ok, neli bi alanglitum nangkapathiji aphan jonghek lam tame nangpathilo tame nangthan-i tame. Ne, ha, ne men vang pharo sitame vangthusi, ne ke laso 21 ke pache-en pachedo masi longle lake ne. Pini hem, ne methang hem penghu arnam, barithe, bari-e, ne hem angtar arnam do-an, aseme ne denglo, ne jo arbung kengri, ne methang ahem arbung kengri alongsi ne seme tanglo. 21 lok thu ke madu akhei tame, lason kachetok aron do la songbidhan, pini Doctor Ambedkar ta toktekang ke, labang ke matha peme tu. Pini methang ajutang, methang aron, methang anim jongsi pirthe adang along pachethang longle pulo tangte ikhei aphan kelang rem kalilang ma, ikhei aphan nangkapathi kalilang ma laso aron ke. Nanglisi UCC aron ta kekroidunlo, nanglisi CAA aron ta kekroidunlo, nanglisi Sixth Schedule ta kapaphuklo, nanglisi Bongo Sena lo. Khei aphan nangli kapamanghu. Nangli Christian amen pen, nangli Lokhimon amen pen, nangli Joy Guru amen pen, nangli Aron Barim amen pen, lason political kakhela tap nangli. Monit aphan kali ne kalang ne kaningjedun tap, ahok ne ahok he ne ta kangnek vichoi. APHLC amahang pathekthe aphrang ha JACAS along adunlo ha chudun phun. Lake nangli bidi lo. Pini CM Doctor Tuliram Ronghang akehai along charlidun tha. Rat aphan akeng chordom pru, rat ameipi aphan pu phayong thorpe akeng chordom lahai langdun tha. Lason athak, anu kaprek kaprek ASDC along, akehai Chandrakanta Terang, Dhorom Sing Teron, Holiram Terang, pini Congress along ta do lason. Biren Sing Engti ason lang tha, Biren Sing Engti komane aphan rat ahongjai pherangke amei along pini bang aphan sorsa ser bang dolo ma. Ahok ne ahok he ne pen kangnek unchoi dolo ma. Nangli matha peme tu, khei aphan nangpaluri, khei aphan nangpanahokri, nangli kopima keklem retire-etlo pote, nangli kechi arjan si kelonglo apot, hem mir bagan dote ingti mirlo, kalite ho jail along ingti ba mirlo, la-an cholo. Ke Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abang ke man tune ta madu aphan ta jirekle pache-enkokji pu ke neli kroikre. A list vanno, amen vanno, hala kevan abang nangsaidunnon. Komatsi kevan ma. Hala ta nangsaidunnon. Nangli adai tu ave pe, nangli arpu ave pe, je jir latum jirekle che-enkok hala ke longle pon nang pu, la-an nang pe. Arong tin arong asar ta, arong tin adon mekar sar atum ta, laso abang ke arpu thedung. Pini neli Karbi Kurusar Chingrum Amei neliphan pulo KKCA asong pen amat pavedet nang. Akuru pu aphan ta abop nang pu ta pu. Aphak aso, bi aso ta Karbi ati-ot pensi vanglap ra tu pulo. Komat ajoine lo, J I Kathar nangkipu ajoine si neliphan, ove tho, neliphan ningkan la 24 pho angbong neliphan nangton ser abang ave tame pini J I Kathar ajoine neliphan nangton aret, nangton aret. Arloso ta nangbonai, jirdak pu ne ingleng. Alangliphan neli langbomlo lake mo hala bang notification le pote ma lake thang la neli lahai arlo dam thane de. Bang ko-ansi comment nangpi, bang ko-ansi me heno ma lake detail chesik do mati. Neli ne Facebook along neli arta jumhek pensi song pho throk amahang pathek abang pe kan dei kan. Lasi la non kursenem pu nai pudun jo. Hala Jontu Rongpi aphan ingsai sedet. Hala amuka Pobitro Rongpi atum ne, Thomson Rongpi atum apuriar pu ne pine. Kore Tissopi Bangkok Rongpi abang si pu. Hala kaningje atum arong asor atum, nangtum rong pen ingsai nu dak ma. Ne longvek nangji ma, KKCA longvek nangji ma. Khei aphan kepemesen aphan ke anuttin ta arpu dolo, anuttin ta lake ahat dolo. Neli ka, lake amuka police pina apot neli nangchi-ok onde. Neke army penap pon nangji hon de, neke KSA penap nangji hon de, laso abang kali. Khei kemesen Hemprek aphan ta lasi khei pensi hang nangji pulo ke. Khei pensi chesong nangji pulo ke. Ne sa korte isi arjulang. Jongsi la J I Kathar nanghaidet pu tangte, ta pini kesung sung do koi pu laba. J I Kathar jongsi nanghaidet lake jirpi pachi-en lapu. Nanglitum kroi ma. Ne bong han chi-en kok nangpo ma. Ne asupi an ta vandet nangpo ma. Ne punu asupi an chevandet nangpo ma. Kolo, J I Kathar atum non chelangtha data. Lapu pu ma ketok ri ke ho. John Ingti Kathar, Anjali Ingti Kathar, hala asomar he. Asomar bang phli ne do pu mati Naga PKL abang ta do pu ne sob angton non longlap le he. Konat dak akorte, konat dak si, konat dak si kili ma, konat pen si kachepho ma sob tarlip laplo. Te lapu Karbi atum kuri sivet pahupo ma, pahupo me ma, pausa me ma. Nalo cheron chebak ampo ho, adam asar kedam ke ong hem nalo. I ke hem lo ma, punu hem lo ma kedam. Kardom. Neli pini neli methang abuha along, neli pherangke amei kepha aputhak Karbi Anglong arat, Karbi akhei aphan neli pini J I Kathar kaningje aputhak lapen alangli Karbi aron ajutang mate Karbi akhei Sixth Schedule aron lapen Karbi akhei atum kekroinei akhei angthek ajutang alangli karkam thip aputhak si neli pini pherangke amei chopha pon-iklo. Lapen neliphan sala jong alangli nangkejong, neli ik asopi aphansi neli cholangremdetsi neli phatek kejang pu alam. Lasi pini neli la kadokave alam sitame Karbi akhei pini recho pinpo habe sar lar kethe kiding lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kachari khei asongjapo anokbepo pen chenglok hamphang song kedo-an lapen khei kachinghon Karbi Lammet Amei, Karbi Cultural Society, ason athaksi Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Rong Asar Amei, longri asar, hema asar, bophong asar pen chenglok kurusar don mekar rap do-an aphan neli pini pherangke amei kepha nangkok aphan kangsai ahokpet Karbi akhei aron nanglitum ta lapuson J I Kathar pen neli lam non chepho bom angbong nang saidun tha mate nangtum nang sir nang chapdun tha pusi neli nangtum athengno pini pherangke amei phapon pensi nangtum aphan pachini ponpo. Si pini neli kecheng J I Kathar alangli inut IAS officer retire kemantang mate alangli inut Karbi Anglong Autonomous Council along sitame secretary keklem abangphu lo. Alangli inut thekser lapen chini peme abangphu lo. Alangli chini peme abangphu si pini neli lam pen chenglok Karbi aron, Karbi akhei ajutang kekroi alam haihui sitame Karbi akhei aphan mek renglot kachobei kachongthui alam aputhak si neli pini ningje nangkokpo. Ahok neli Karbi Kurusar Chingrum Amei along neli kongchunbang tiripi along neli khibom lote. Lapen neli ahok thekthedet sitame kurusar lo lapen kurupo lo. Seta kurusar lo pu amat Karbi akhei atum kabuche kekim kerak lapen Karbi akhei atum hem rit kachobuche lapen Karbi akhei atum a-ot adur, Karbi akhei atum kekim kerang, Karbi akhei atum kasomse lapen Karbi akhei atum kabuche aron ke kechokche along kurusar atum jongdun kertang puke aron ave. Kurusar atum helo khei atum aphan, methang so su atum aphan, methang hembang aphan, methang biri bithung, methang longri longpat lapen inghun arve tomon melang keraikom dunji atum lo, arnam arni kachingkiji atum lo. Laso ajok khei aphan henodak na lapen khei aphan momo sitame khei along achamruk so henodak na, atirim henodak na pu ajoine si neli pini J I Kathar aphan pen ana jak ding pen neli pubom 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 pubomsi vangbomlo. Sitame J.I. Kathar inut IAS ketheknei abangphusi pini pherangke amei chophalo. Aphong aphong lasonsi alangli ningjelo je Karbi atum ta me angtang jongsi voreng avarsai khidunji le putangte mena akur ta kachetok akenangsot. Lake Karbi akhei atum ta pini nihang nijang nirep nitur kedo-an a-Karbi sitame nimsuri kirim lapen korte po phurun pi phurun pen chenglok kadokave aphan sitame neli laso aphuthak kangsir pemeji aphan neli nangtum aphan choningrilo. Jongsi Karbi akhei angthek, methang angthek dokok ta pirthe adang along methang a-right jongsi haidun un-e, methang ajutang, methang akhei angthek pirthe along riksang longle pulotangte, la konat aron pensi alangli nelitum aphan, Karbi arat aphan pherangke amei kepha pen nangkapamanghu krong ma? Inut IAS kethekser abangsi lapuson kaningje pulotangte, Karbi akhei aphan inut thekser abangphusi nong nangkechopi pote kopulo ma Karbi akhei aphan? Abangke lalo, pini J.I. Kathar det le IAS keklem kali. Pini J.I. Kathar det le Karbi aron Sixth Schedule kethek kali. Pini Karbi akhei along thek bang dopiklo. Aron chini bang dopiklo. Seta maduta Karbi akhei ke kurisi chetok apiso aphan ta tokpon me pu kaningje bang ave. Lapen Karbi akhei along pini angtang along kam mate sai amo kachoklem kachodamdun atum dopiklo. Lapen council along sitame pini arni kam mate voreng kachoklem pen dopiklo, lapen laso athaksi latum retire kelongtang ta dopiklo, seta pension longbom. 19